Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 10 tarík Novembor 2025 cómbar, RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde bicí boro afsus, boro sodmar hóbor. Goto háilla lóti duniyar international media ókkolototi ar national media ókkolototi Rohingya ókkol nuksan óiye de arekbar bari yiánor hóbor. Yián óilde Malaysia edde Thailandor doriya Langkawan doijjar atarafar mazé doriyar sorot ehón foijjonto 10 zon foijjonto lac faiyé, éçe bútore zinda edde murda. Yárfore but ekkán ziyán dhufi giyé goi uldiyaré, yiánor mazé takriban 90 zon foijjonto manúic Rohingya ókkol accíl, maiyafuain, morotfuain, gurafuain. Ehón international hóbor mutabek, fulicor report mutabek, immigrationor report mutabek, but sirif ekkán no dhuippé de híyan, aró diyán asé ziín ehón foijjonto honó hóbor no far. Takriban 303 zon foijjonto e but híinor mazé sowar Rohingya ókkoloti ar kessú Bangladeci ókkol lot faiyé. Héçe bútore ziín ek ek hóboror ek ek alok alok report, bas reportor mazé 10 zon ziín zinda faiyé, héçe bútore ekzon Rohingya maiyafua lac, bakigín zinda, héçe bútore Bangladeciyo dui zon faiyé, ar háñt zon Rohingya ziín fañs zon morotfuain, dui zon maiyafuain, ar Bangladeci dui zon híino morotfuain. Ehón foijjonto hítara fulic immigrationor hátor mazé asé. Yárfore but ziyán dhuippé híyanor mazé 90 zon foijjonto manúic ókkol accíl, ar Malaysia edde Thailandor mazé doriya border eleka loiyaré. Ar ehón foijjonto Thailand edde Malaysiar neviye ar security ókkole zaga zaga talac gorát asé. Ar ziín goto háilla dhuippé de jaáñs yían Bangladecóttu niyóille éçe bútore beci issá Arkanor manúic ókkol Búsdongor elekar, Búsdongor elekattú. Ar ek mac foijjonto doriyar mazé sófor óiye. Ar mamela yíanor mutallek Malaysiar immigrationor report mutabek manúic iín bicí deri lóti Arkanor mazé e zalem Nazi Bormar hókumotor ar Mogor zulumor tole asé, zeçé ehón foijjonto lagatar zulum gorát asé. Ar hás gorí Rohingyar nojuwan ókkolore zobordosti Mog bagit ya military golaibálla bóliyaré mojbur goré. Yíanolla manúic ókkol, hás gorí Rohingyar juwan ókkol ze zikká fa híkka dagói. E hálot iínor zoriya e mozlum Rohingyar sáñte lagatar endilla wát asé de yíanoré hoiyé. Hétolla hás gorí Rohingya bái boin yíanor uore goto háilla lóti hás gorí social mediar mazé hotorílla hóbor ókkol ar hotorílla maincór nozoriya ókkol zahér gorédde asé, iín beggúlun apna zagat rakíyaré ehón hás gorí aró takriban 200 foijjonto diyán but loiyaré ziín lapata ói giyé goi de asé, iínor talac gola óti ze zettú fare héttu hás gorí international human rightor modotor zoriya ók, ar ze zikkáttu fare híkkáttu kucíc goríyaré baki manúic ziínor ehón foijjonto honó hóbor no far, but dhuippé de yíanor mazé 90 zon tákileyó, mogor diyán ziín baki asé híinor mazé furafuri cót cót asé hén hoiyó. Malaysiar government edde Thailandor governmente ziín report ókkol niyalai der, iínor zoriya bicí boro hádesa yían ek sáñte 300 foijjonto Rohingya masum mozlum ókkol éçe bútore dudor óiti, buro óiti, guro óiti, maiyafuain óiti, fottí tobkar Rohingya bái boin ókkol asé. Hóti asanir sáñte fúrai zargói, mogor duniyar mazé iínor zimma honnúa óibo? Edda hottú ehón foijjonto e zalem Nazi Mog bagi Arkanot kessú Rohingya maa boin baf báiyain ókkol asé de, hítarar uore dhoilla bodhoilla kotolam zulum gorí decóttu niyalai felaibálla, ar hítara thiañ foicá loi rasta banai der. Ar edda hottú ziín dalal ókkol asé, zendilla Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé ar geramor mazé, hítarayó kucíc mehénnot goríyaré manúic iínoré ekkattha gorí doriyat nizaiyaré dháli dergói, hótom gorí dergói. Iín beggúlunor zimma honnúa óibo de, ar iín kiyólla ódde, iínor mutallek ehón foijjonto Rohingya ókkole sirif hóborot fúniyaré ekkíni goríyaré afsús lagilé laiggé, perecani ailé aiccé, mogor ehón ódode foórai zagói, tar foddin ódode héndilla ham cúru. Hétolla tamam Rohingya bái boinain, onora añára báfir ki, ór ki, iínor uore beggúnottú gour gorónnan beci zoruri. Yárbaade arekkán zoruri hóbor yían óilde, Bormar zalem militari kaunsil hókumotor torfóttu gotá hailla ekkán elannama niyalaiyé, hían Arkanot ehón ehón soledde hálotor uore, ziyánor mazé hedlain diyé dé, Arkanot Mog ókkole nizoré nize Arkanoré tobá goríbolla kucíc ókkol gorér. Yárfore Mongdur uttoror elakar mazé homos kom 90 fisót foijjonto Rohingya ókkol táke, ziín yar age lótiyaré nizor bafdadar dinna zomin ar elakar mazé manúic híin táke, ziínoré militari kaunsil hókumote mukammal tor uore zane, ar bec issá Rohingya fara ókkol ziínor mazé furafuri hókumot goijjíl, bec issá Rohingya fara ókkol Mog fara bicí hom no accíl, héndilla halotor mazé yar age accíl. Ar zeéñtte militari kaunsil adde Mog bagir dormiyanor mazé 2024ot larái mukabela óiye, acanokor mazé ziín hé elakat accíl dé Musolman ókkol accíl, Rohingya ókkol accíl, iínoré ekkattha gorí beggúlunore zoma gorí felail, dóriyaré zulum gorí, farattú niyalai, góttu niyalai. Yárfore hítararé zetorilla mone hoó hétorilla zulum ókkolor zoriya ehón foijjonto kontrol gorí raikké. Yárbaade hás gorí ehón e zalem nazi Mog bagiye sirif websait adde midiya, socel midiyar zoriya hodún halat ókkol dahár, ziínoré Rohingyare ador muhábbot gorér ar Rohingyattú fouj ókkol loibolla endilla kucíc ókkol gorér ar mosojid ókkol kúli der. Zetorilla banouti drama ókkol ehón e nazi Mog bagiye hás gorí Rohingya ókkolor sáñte gorér, iín hodún decór bútore óiti, dec duniyare óiti iín hodún drama goríyaré héndilla hálot banai raikké dé, ar honó ottór mazé Rohingya adde Mog ek sáñte tái nofaribó, yían ekkán héndilla mosola, bicí deri lótiyaré ói nofaredde héndilla híanoré e zalem nazi Mog bagiye ehón ehón wáibolla bóliyaré ziín propaganda jútha misá hóbor ókkol duniyar muúntu gorér dahár, iín militari kaunsilor átor mazé ehón foijjonto kobza asé dé, Aikkaf ar Cokfuru, Membiya, iínor mazé soledde hálot loi, ziín Mog bagir hátor mazé kobza óiye dé thoón ókkol asé, iínor mazé Mog bagiye gorédde hálot loiyaré hondilla bec kom duniyaiye soó hén hoiyó, e nazi Mog bagir drama iínoré beggúnottú buzónnan bicí zoruri hén hoiyó, Bormar militari kaunsil hókumotor torfóttu niyalaiyé dé elannamar mazé leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé dé e nazi Mog bagir sordar Tumi Nainga 47 bosór furaiyé dé, yíanor zonomdin banaiyé dé 7 tarikor mazé, hédin Bucdongor ziyolottú hodún Rohingya ókkolore ei diyé hén hoi elan goijjíl. Arek motto gotá hailla aró kissú elan goijjé dé, ehón foijjonto tokriban 82 zon Rohingya ókkol ziínoré 2024or mazé alok alok ilzam loiyaré dóijjil dé manúic híinoré eri diyé dé hén hoi Mogor midiya ókkolor mazé lekédde asé. Ar kissú fothó ókkoló niyalai diyé ziínor mazé ziín Rohingya ókkol daházar, ér bútore mazé mazé kissú Mogó daházar dé asé. Mogor manúicor cehera endilla hálot óigiyoi goi dé, manúic ín sirif óit fare forannan basi asé, zinda lac beggúlun. Yárforeyó ehón foijjonto ítararé sair mailor mazé aniyaré raikké Mogor kontrolor mazé. Yárfore e zalem nazi Mog bagir midiyar mazé aró lekédde, manúic ziín 82 zon eri diyé, ar eri dibolla bóliyaré ítararé ziyolottú ainné, híin 2024or mazé Rohingyar freedom fighter ARSA r adde endilla ARSO-r manúic ókkol loi rabta accíl dé héndilla ilzam ítarar uore accíl. Mogor ehón ítararé Mog bagiye eri diyé hén hoi bicí dhoilla hotá ókkol hóborot lekédde asé. Héçe bútore hámicár dhoilla e nazi zalem Mog bagiye aró ilzam ókkol lagadde, zeéñtte 2024or mazé Bormar militari kaunsil hókumote elan goijjíl dé Rohingya ókkolore hátiyar dóribolla, ar kissú Rohingya militari banaiyé buli hoiyaré endilla kissú goijjíl dé asé zobordosti. Héçe yó cámil óil dé héndilla manúic ó ziín ehón ziyolottú eri diyé dé éçe asé hén hoi nazi Mog bagir midiyar mazé leikké dé asé. Ar manúic eri diyé dé híinoré dhoilla bodhoilla sáin ókkol loiyé, thíf ókkol loiyé, honó ottór mazé yar age goijjíl dé héndilla kosúri nogoríbo hoi. Ar ehón e nazi Mog bagir hókumoré manibóu dé, ar ehón ehón Arkanot ziín Mog bagi ókkolé gorédde kanun ókkol asé, iín beggúlun mutabek solibóu dé héndilla wadanama loiyaré hítararé eri dedde hén hoiyó e Nazi Mog bagir midiyar mazé leikké dé asé. Yíanor mazé ekkán hotá zorur, maincór duk, perecani, ocánti, ezzone ar ezzonoré modot gorónor mazé hótom óde noó, hótom óde insáf goillé. Hétolla hás gorí tamám Rohingya bái boinain beggúlune Arkanor azadir foóila kodomor mazé niyot gorógoi dé e zalem Nazi Mog bagittú insáf loibolla. Honó ottór mazé nizor koumor, nizor maa boinaindor bodola noloiyaré e Nazi Mog bagi Mog zatiré eri nodibólla. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.